Je salue la communauté chrétienne de la Guinée, de l'intérieur à l'extérieur et du monde entier. La communauté chrétienne, je vous salue. Bon, ma fansi, je vous salue. N faxa nɛ wo mɛ ki xibaru nan na be, xibaru naxan finde xibaru jon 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 na ya kos, parce que xa fe bara xiri mun adama ni ba fera. Moi, je déteste ça. Won na won boro ni makanta mane ina xa mixi ni makanta i xa ra gisaya ma han Ala sara suxume yira lonaxe, parce que a tanan gbe ni ra. Kono xa yin bore mun adama faduguti mixi ni xilima wo fanara wo nata ye tala réseaux sociaux tan findixi fe kubira bayi tala dinan na réseaux sociaux findixi criminel yi tala dinan na wo Mohamed Léon Bangura yididi xa fe bara findi kabana kuyra nna ge kankan xara dangi kibaru wara dangi soso xuy fula xuy maninke xuy forestier xuy wara dangi koniyaka xuy koniyaka xuy koniyaka xuy wara dangi di wara dangi di sɛrɛxɛ naxan falaxi Mohamed Léon be a yididi ma mɛma, yididi ma luma, yididi gundo musuturama, yididi mutagamma kono e dongoy ina nan baxa bade kuyigi iyo a kole dere xa bara ne fara yɛrɛ bi a woe fafe naxan tam meki ira yɛrɛ be xene yi tan fare be ni xaraba la Guinée kuntigi dinge jeunesse Guinée kinu xame kima bas Guinée a fe maxire xo tanan xa gbengbenye kalumoke kalumoke Dixinn autoroute Matam Bonfi wo kele di Dixinn Ratoma wo kele di Kapur wo kele di Simbaya Somambosiya wo keli Matoto wo keli a bara ramini Mohamed Léon be be bara sɛrɛxɛ birin ba e do so e bara fe birin na ba e mun no ko force bade FNDC yira sɛrɛxa kelen nan fara min xe be Ala ko FNDC xarati a sembe xa gira mexe xa gaxo mini yara e bara ara min Mohamed Léon Bangura be a xa mexi ba sɛrɛxɛ ra iyo e bara kulun sose e bara décider i biyasi iyo fule ta ɲan wayan muna maninke na xe fanna lagine fe ay na xa lagine ne fan bara décider forestier birin tagi xirxi sɛrɛxɛ nan na min xa Mohamed Léon Bangura be kono n na yi fala ya gundi ya ta yigi tɛgɛ ma na ngi tankulon kodi e xa sose keren no fula keren ba sɛrɛxɛ ra fula firin ba sɛrɛxɛ ra Ala ko Ala naxa barika sa FNDC xa mini. Donc lagine kai a kuntigi dinge muxa dinalai jeunesse Guinée kino xame kima xo wo mixira biraxi to dede xi firingi o goro Mohamed Léon fokora no Mamadi Doumbouya e kola mo wasa toxoy mo wasa ninge mo wasa yaxe mo wasa si mo wasa awa goyi din. Yes, it's mine. Yeah, on. You told me. Oh. You told me one was broke. Oh yeah. I never remember. Yeah, last week, right? Okay. It's mine. Thank you. Donc, wo haka to de. Ha wo mexi faxi to dede ibi asi. Lagine di ba fe saraxera. E to mane mexi sara xabaxi rayema. E to mane mexi ra xabaxi makiti kui. Wa to dede xi firinya bada pa. Wo kun sa Mohamed Léon Manu Mamadi Doumbouya. E xa kuye batu e xa saraxe nan naki. E kono wo ɲaxu, e kono wo ye xara, e kono wo denkaniya tari. Kola mo wasa, toxoy mo wasa, yaxe mo wasa, si mo wasa, ninge mo wasa. Soyino so fali fa mo wasa. Yaxe yati mo wasa fo e munadama. E na sali kene me man so dungu ese kimbi ese kimbi sinku ye fambe. Awo ilange ina madi kiri e khasige ga soso di kiri fula firim baser khaira. Wodi me di fa to dede. Anun di me na ga firi ma Mohamed Léon na. Wo tagi khirki fa nyana kan falage. Wo tana ma Mohamed Léon. Ini woyem me ben tanira mema. Tɛ to so palais na lɔxɔ, n ma fala xɛ blogueur yo gbɛta ma fala kɔnɔ Mamadi a kolon tɛ soxo nɛ palais 3 heures 30 minutes benu an balo xa goro Laginɛ. Iyo n badimɛdi yo xa lɔɛ mɛni e naxa faxi to ou e naxa siga gelimani yo sire te nara min de are na de konkon gelimani yo mo koyra wo songoyra te wo xa dortoir kui bori birin xa kulum xe na de konkon gelimani yo mo koyra e wo libre fe no wo songoyra te wo naxa menene xa wo ben janjinan na fe na xa nyiki blogueur birin xa aradangi kan kan xi ya fogo do xa mi xi xomma wo naxa de dimadi bansan wo ya fogo do xa mi xi xom wo ya fogo do xa mi xi xom wo non denganiya tare na de ki ye salimane ko ne na ge man se ni sin ku ye fambe kam wo mi xi mo lo yo to na u mo na mi xi fa xi yo to police mo gre madi nyama siga fe tanan fora Mohamed Leon sera xe na xara fala xi tanan me Mamada fara xi tanan ba xara ba Mamadi nyungu so xi tanan ni a xara ba. Donc yi biasi wora kati nara FNDC minifi geme me yi finkare me yi de gema me yira e minifi ne belxe geli fo ne xa pankati ano e kere ina xan na walima geme me yi wure me yi finkare me yi la Guinée biri na minifi FNDC findix la Guinée luwa boto umma falamana na FNDC findix luwa boto umma falamana na wona me wo masariye wo maluwa boto nyamane xa sariye nara. Donc FNDC tam fam findix nanan kuma kantamara soso ma kui fule ma kui forestier ma kui maninke ma kui nyamane gbe nan FNDC ra leader yo ma kambira nyamane dinan birin gbe na FNDC ra wo ka mini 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 wo mini yati yati tore bara wo yidi kame bara go balo musa to manabtana fanya muna kira muna fo wule locataire bara go Lagine bange barra bira wali yo mura bahi mbana kui e wa mora khati fe sere na khanne xam xi faga wo fure yo to da bira xi xi firini wo kon sa Mohamed Leon ma wo kon sa Mamadi Doumbouya ma Mamadi Doumbouya fale xa dun so be alla Guinée mu di bara mo wutanga ba kon na ba fa na bara dan. Donc blogueur non blogueuse wo birin xa jitungo birin xara dangi birin xara dangi émission nek wona xa biri yiradi wo birin xara dangi la Guinée blogueur non blogueuse sare yo ma kui kono kan na xan na bama i xa boxi be a non di fala fera bara ina rebe i bore munada ma kuma kanta fera ya ni makanta i man gere ma so sari ya fanya xa so i xa boxi kui fisamante ya xa ñon dynastie ethnique xa ñon la Guinée kui la Guinée di xa lunga keren baba keren wonna gere ma so ne na xam birin na gere ma so non di kui ala xa kan sari fi a ka ala xa kan barayi sebebe ala xe barayi fi ma ala xe barayi fi bonse ma wonna won barde nan gere ma so fi ga kui ma gbile muna tagam muna na won siga fe ne frrrr fo. Donc nanara donc nga kirinye nanara miri yo miri faxi tu den na arabira na Mohamed Leon na miri faxi Mamadi xa xera nara Mamadi Doumbouya colonel Mamadi Doumbouya ma gbile muna na fala ne be non lambasi na soxi kuye batu ira dogo sibiri na dogo ntan nala na nyemman non dina ngiri masoma imo no masesera Mamadi Doumbouya ibari sanna di ibara bira kone sanna di de mento masono. Donc nga kirinye wo video taxun wa taxun wa taxun won ngiri maso no xe boko xa non di ngiri maso wonnane gi non di sembe na kun na keli aluma won tanambe inshallah parce que won toñe ge nan kuy won toñe ge nan ngiri maso fi ala wo mayaye kun na keli anu won wa kon fa ala ra bile mane won Guinée nun xamedi medi nun fori birin na lo 28 juillet birin dolema wona maga khudi occidentaux eto na antenne benyin khinar na lo yire biri antenne benyin khinar na lo yire biri e domara yelang e so ko mkhena khayire khamini wono na xam masato e mo faga ma di kone na bela ge na kan tam fama na ke ga fo mo kono na fanga fitu be no wo so do makanye yira iyo. Parce que carte ra fala xa soxo yi ene tamma suxu eni fe xanin e na carte ra mini e tongo fe ne kiri ne libre xa wo sa bɛlɛxa sa naxan yoma FNDC do mana ma wa furiye ha ha wontai kui wa birin furiye a Guinée na da wo Guinée ra di ame xa furiye. Donc ma gbile muna FNDC ga kui ma kui ma gbile muna FNDC ga kui ma kui ma gbile muna FNDC ga kui ma kui ma gbile muna. Donc ma singi damma menne. Vive la FNDC, vive FNDC, vive la force des FNDC, vive la Guinée, vive notre démocratie, vive la paix pour la Guinée. Merci beaucoup. Assalamu alaikum.